Тесэ эрить монь родням, эрясть. Тесэ эри покш ялгам, малавикс ялгам Женя. И монень даже, кода русский мерить, завидно, семьям сяводы Паракинань лангс. Мекс сон кармась тееме районсонть культурной центракс. Мерсынек, райцентрась Березнексэ, а Паракинась культурной центракс уже теевант. Монь койсэ эрьва велесэ сельмс сявадоволь вот истят покш ломанть концерт сакшныть, праздник ютавтыть. Те пек паро. А течи монь моли мелем ёвтамс паро валт минек писательтнень пельде Мордовиянь писателень писындявксонть пельде. Улись там организация Содружества финно-угорских журналистов, козо совить ламот, вот, Женя, Илья журналистнэ. Сонзэ пельде те организациянть пельде. Ну и Чилисемань пельде, конантень парсте содасынк ды вечксынк. Монень мельспаро, што течи састь седе ламо од сёрмадыцят. Зярдо маринь кармить самай тееме, на кода а ён карми улеме, мон эсень районове а молян тей. И минь, вот Геннадий Сергеевич марто, те куронть совинек и зярыяк валт ёвтатано эсь прядонок. Монь мельспаро истя жо вот весе одтнэ, конат течи кармить тынк икеле ловномо эсест произведенияст, эсест стихест, зярдо-бути васень эскельксэст шкинемасо теезь Чилисемань журналсонть. Паро, зярдо вот важодят-важодят и тонь неяви, кода мерить, трудот. Кастан эсенек мельга поладыцят. Неть истят сёрмадыцят минек уже зярыя кементь таштавсть. Ней уже сынь теевсть писателень союзонь членэкс, башка книгаст улить. Моньдяк зяро-бути книгам улить. Вот мельсетнестэ монь весе произведениям совасть кочказь произведеният, колмо томсо сон лиссь. И вот васенце томсонть лиссть стихтне, конат сёрмадызь эрзянь кельсэ, вот те сборникентень. Омбоцесь те весе ютавтозь рузонь кельс, конатнень ютавтызь, тесэ вот Макшанова тоже карми. Сон ютавтсь, лия поэтнэ ютавтызь. Колмоце книгась тосо монь проза совасть, юморескат вечкан сёрмадома.